Yeah, I think that this idea is gonna be something fun for you and something positive for me because I'm gonna learn something new. I'm gonna improve my Creole, which is literally something that I need. So, yes. Salut! Hi! Welcome, welcome back to my channel. I'm Nia and this is my new intro. Yeah! New year, new intro, new me. Not really, but yeah, I'm gonna try to change myself. No, I'm not gonna try to change myself. What the heck? What? Why I just say that? As you probably see from the title of this video, guys, today I'm gonna try to bring something new on my channel, a new series. I don't know how to call this series, so comment down below, guys, any suggestion, any hypothetical name for this series, because I literally have no idea how to call it. So please comment down below and help this girl. Mix angle avek kreol, me ena de trwa zafer ki mo pa tro konn dir. So I will probably gonna mix everything. And wi, zis pou bann dimoun ki pa konn mwa, just to give you, like, a quick background about me, mo mama, mo papa, zot Morisien. Me zot move depi Moris boukou letan, like, 20 years ago, I can't remember, to be honest. E Itali, zot al Itali. Laba mo'nn ne, laba mo'nn grow up, aster mo res Angleter pou liniversite. E non, yeah, akoz sa mo kreol, like, mo pa anvi dir li pa bon, kifer mo konpran li, me it's not the best Creole in the world. So, for the reason, I'm here. I'm here. And we, oh my God, it's such an actor, my dad. He got the pose as well. You guys probably gonna see it in here now. And anyway, wi, nou gete ki nou kapav fer. E sorry si mo seve koumsa, me mo fek bebem. E mo seve akoumouye. E ki mo bizin ankor dir, mo pa kone. Ah wi, mo papa inn dimann mwa 10 kestion. 10 kestion. Inn dimann mwa, inn dir mwa translate 10. Mo pa kapav koz kreol la ditou. Kifer mo bizin mix all the time? What the heck? Inn dimann mwa translate five word in Creole. Mwa mo bizin explik so meaning in Creole. Ek si mo explik sa bien, cool, one point for me. Si mo pa konn explik sa, okay, I'm gonna, like, I don't know. I'm not gonna get the point, of course. E mo pou aprann a new word, so good for me, like, it's good for me. Bonjour, ciao. Moi, Shyam Sawarat, papa de Neha Sawarat. E fer enn video la, an mem tan an vakans kot mwa an Itali, Milan. Ay, enn personn avek mwa fer enn video. Me mwa, pou la premie fwa, me mo santi mwa inpe emosione. Me selman, par zot ed, mo kapav terminn seki mo ena pou dir. Ou bizin explik tou, papa, what the heck? Wi, mo ti dan summer, mo'nn pran mo kamera, mo'nn dir li met tou laba, fer ou video, mwa mo al andan, mo fer mo bann zafer, kifer mo ti bizin fer mo valiz, tou sa bann zafer la, kifer the next day mo ti bizin retourn isi. E alor mo'nn dir li, mwa mo fer mo bann zafer, ou fer video la. E se tou. Koumsa, wi. E zordi, apre boukou letan, mo pe get sa video la. So cool. E nou gete. Seki mo ena pou dir. Nou ena enn ti zwe pou nou fer. Zwe. Enn ti zwe pou al kone swa li pou devinn tou bann mo, bann parol ki mo dir. Bann parol difisil an kreol. Apre, mo gete swa li pou kapav kone ki vedir sa. Bann mo ki mwa, anfin, nou kone, bann mo Morisien kone. Me pa pou tro tini lontan avek zot, me mo pou dir zot, mo pou met 10 mo, 10 word, parol, pou kone an kreol, li pou dir an angle, si li pou kone. Mo pou kapav gete, parski mo ekrir lor papie, mo fer. Nou koumanse. Nou poz premie kestion. Ki vedir kranp? Nou kone Morisien, kan nou gagn kranp. So, the first word is kranp. Kranp? Kranp. Ek inn ed mwa ki fer, si zot tann bien, inn dir, zot kone, zot Morisien, nou Morisien, nou gagn bann kranp, koumsa. Ek mo abitie tann sa word la ki fer, dan Itali ena boukou lekip football, e mo ti deza tann sa. Like, apre mo frer li abitie get kranp, tou sa bann zafer la. E basically, li enn dimal ki to gagne dan do lipie, kan to tro, I don't know, enn dimal ki to gagne dan lipie. Mo pa kone kifer to gagn sa dimal la, me to gagn dimal. E segonn kestion. Second word. Latant, latant, bon. Latant. Alor, latant, mo kone. Latant, se, to kone kan, mo konn bann word, mo pa kone kouma kapav explike, oh my God. Latant, se sa zafer la, sa zafer la ki to reste. Li enn tipe kouma enn lakaz, me li pa enn lakaz. E kan to al avek to kamarad dan natir, to pran to latant, to build up to latant dan park or anywhere. Ena boukou dimoun zot fer dan beach, dan park, or all this stuff. E to basically dormi andan, se tou. Right? This is latant. Yeah. Yeah. Trwaziem kestion. Karo banann. Karo banann. Karo banann. So, karo pa sa zafer la pou, kouma dir an kreol sa, pou fer to bann linz plat. My God! So, wi, karo pa sa, ek banann, se banann. So, I don't get why karo banann. Karo banann. Karo banann. Tik banann. Kouma kapav? What the heck was that? Mo pa kone kiete sa. Mo pa kone kiete sa. I don't know. Zame mo'nn tann sa. So, I don't know. So, please, guys, comment down below because mo pa kone. Carry on! Katriem kestion. Bred martin. Bred martin. Enn zafer pou manze, like, for sure, ki fer ena bred andan. Like, bred martin, mo pa kone kiete sa, me ena the word bred, e bred zafer pou manze sa. So, good. Enn zafer pou manze sa, me mo pa kone ki bred sa. Kestion. Enn zwazo apel zwazo martin. Ki li ye? Li pe al dan difisil. Oh my God, zwazo. So, it's a type of zwazo. As I say, mantin, mantin, vinn dir, pa kone. I guess, li enn zwazo viv zis dan Moris. I don't know what kind of, ki mo kone, papa? E kone, dan bann mwa oktob, novam, ena enn zafer Moris apel lakoup kann. Bien. Bien, neseser ki li kone ki li ete. Si bann gran dimoun, inn grandi ladan. Plis mizer oparavan, plis inn grandi ladan. Pa kapav bliye sa. Mo bizin kone. Lakoup kann. So, mo krwar. Pa kone. Pa kone ditou. Zot inn grandi ladan. Mo pa kone ditou. Like, I literally have no clue. Please, guys, like, help me, literally help me. Comment down below and dir mwa tou sa bann zafer la ki fer mo bizin kone, kouma mo papa inn dir, mo bizin kone. Apre, kaskarol. Kaskaryol, sorry, kaskaryol. Kaskaryol. Inn dir wrong, apre inn dir bien. Kasyol, kasyol, kas what? Anyway, kas, I literally have no idea. Sa, zame mo'nn tande, zame dan, zame inn dir mwa tou sa bann kalite, like, word la. Me it's probably more my fault because mo'nn dimann li, dimann, like, ask me the really hard, hard words ki zame mo'nn tande. So, I guess he did a really good job. So, I literally have no idea, no clue about this word. So, pass for that as well. Cool. Oh my God, such a shame. Aster nou vinn lor witiem kestion. Lakrap lera. Lakrap, lakrem ou lakrap lera? Lera, rat ha. So, lakrem, lera. Lera so kaka. Mo pe pans zis sa. Oh, pwazon, lera so pwazon. Pwazon, so pwazon ou so kaka. I don't know, I'm not sure. Nou neviem kestion. Li pe riye, li. Koulev. Koulev, mo kone ki ete sa. Is an animal. How you say that in Creole? Koulev, of course. 10em kestion. The last one. Si pa konn tousala, 10em kestion, mo met li ozare. Bon, bann kamarad, mo fini terminn mo diske. What? Ozare? What was that? Ozare? I have no clue. Literally no clue. Kifer video la ena ankor, like, minit, mo gete ki inn dir. Carry on. Bon, bann kamarad, mo fini terminn mo 10 kestion. Me mo ti a kontan li reponn mwa sa 10 kestion la bien, e tou zafer pe al serye, li pa kone, si pa mo'nn fer sa video la, mo'nn poz sa bann kestion la, li pa'nn prepar li nanye, la li pou al get sa, sel la li pou fer toutswit. Pou li kone, pou li kapav, kouma dir, pa pou ed li nanye la. Si li kone, li kone, si li pa kone, tanpi. Mersi. Ki traka alor? Konn tou zafer. Se kreol, li konpran bien, me koze li pa tro kone, me li kapav debrouye. Mo pe pa ena isi ankor sa. Me avek tou respe ki nou ena pou nou lang kreol, nou Morisien, ok. Bye. Oh my God, it's cute. It's so cute. Literally so, so cute. I was thinking, like, to do, you guys ask me some questions. So if you have any word that you want me to translate or try, I guess, to translate, comment down below and I'm gonna do it in the next video. Also, if you wanna put it, like, as a video as well, you can follow me on Instagram. Here we go, my Instagram name. And just basically DM me one of your video and just write it before I open it that is for that challenge. And I'm gonna open it, like, when I'm gonna record myself. And yes, so make sure that they are really hard, hard and, yeah, a really, really hard, hard word. And that's it for today. See you in the next one. Oh no, wait. If you like this video or that new series, please leave a thumbs up, subscribe to my channel, and follow me on Instagram, on Facebook, and here on YouTube. Yeah! Wow! Ek wa, ek wa, ek wa. See you in the next one. Bye, guys!